Nou fer bann gran kanpagn lanvironnman e dimoun la partisipe li. Dimoun la partisipe ansam avek nou. Me zot aksepte, zot toler bann dimoun ki zot abit dan mem landrwa, zot aksepte bann dimoun vinn zet salte dan mem plas ki finn netwaye lavey. Me ki le devwar de sitwayin dedan? Nou si nou montre nou responsab. E biensir, nou pou fer travay la marse. E parski nou santi enn resours limite, li. Me selman, ziska zordi, nou kapav dir ke nou pena sa problem ki ramasaz dordir ki nou fer li dan sak ward ena so. Par exanp, isi an HDC, nou gagn le de servis parski landrwa li gran. Nou ena boukou demann. Nou pa kapav dir ke nou pa finn ramas salte, ki salte inn res tase. Kapav ena di retar. E retar li fasil, parski ena fwa bann kamion tom anpann, ena fwa ena bann shortage de labour, me nou resi ratrap li. Vwala bann problem rekiran. Ken Fong, bonjour. Bonjour, Jean-Claude. Merci d'être l'invité cette semaine de l'édition spéciale tournée autour de l'élection municipale du 4 mai 2025. Première question, ou ansien mer Beau Bassin Rose Hill, mo gagn lokazion zwenn ou dan ou biro, mais maintenant on est un peu dans votre résidence. Oui. Je vais pas dire la résidence du maire, la résidence de Ken Fong. Oui. Alors, ki rol ena enn lemer dan laktialite, kouma li ete aster la? Avan ki mo reponn a ou kestion, Jean-Claude, mersi mo akeyir ou kot mwa. E mo rapel, se te an 2015, premie fwa mo ti donn enn interview, se te dan le biro di mer. 10 ans déjà, hein? Ah wi, letan pas tre vit. Bon, pou revinn vit a lot kestion, dabor, nou pa eli pou et mer. Nou eli dabor pou et konseye, e biensir, se le konsey ki desid enn de mer. Enn de mer, kouma li definir, se le premie mazistra de lavil, e ki li ena an sarz bann bezwin e osi devlopman so lavil, afin ki asir le bien-être de so bann abitan. Li kouma enn manager dan enn etablisman ki li bizin gete dan ki manier amenn so lavil pou ki ena so devlopman, so bann kote infrastriktir e osi le bien-être de bann sitadin. Vwala enpe grosso modo se kwa la fonksion de mer. Efektivman, se le konsey ki eli enn lemer. Mo pena linpresion la. Non. Mo ena linpresion, mo dir, se le parti ki deside. Non. Parski mwa, mo rapel, ti ena enn reynion avan, dan Rose Hill, lari Blondon, wi, la, vwala, ti finn dir, oh non, bon, Ken Fong pou lemer pou le 2 an. Pi si ou gagn kado, ou gagn ankor 2 an deryer. Se enn pratik kouran ke se lestablishment, bann leaders ki deside, me sa pas atraver enn konsey, atraver enn mosion. Se pou sa ki mo dir le konsey ki desid sa, atraver enn mosion ki aporte par enn konseye. Bon, le pratik li koumsa, be, se sa. Vwala. Pandan 4 an ou plis, ou finn le mer de Beau Bassin Rose Hill. Alor, ki ou bilan? Non, pandan... Mo pa kone si, taler mo pou poz ou lakestion si ou kandida ou pa, ki ou bilan, ki ou'nn fer, ki konkretman nou kapav trouve avek nou lizie, Ken Fong inn fer? Be, se 5 an mo lemer. 5 an, ale, 5. 5 an. Be, mwa, mo kapav dir, avan mo vinn lor sa gro bilan, mwa, personelman, mo pa ti a krwar alafin ki mo trouv mwa ansam, an kolaborasion avek lemer, avek bann konseye, nou finn travay tre, tre bien. Bon, bilan, bann gro zafer ki ou trouve, se le plaza. Nou ti dir an 2015, kan ti fer port-a-port, ke le plaza, se enn zwayo patrimwann de lavil ki finn les a labandon pou plizier zane, pou X rezon. E mo finn gagn sa latas pou fer sa. E mo ti met sa dan enn mo, pa nou. Konpran, mo ti pret serman kom lemer, mo ti pret enn kom enn priorite, me asire osi ki ena enn devlopman souteni pou sa lavil la, enn meyer servis lavwari, enn meyer servis bann netwayaz bann dren, ki sitadin demande. Sitadin demann trwa zafer, kat zafer, e tre inportan, ki so salte ramase, ki so lalimier alime, ki so dren netwaye, e ki so sime repare, e apre, bann aktivite sosial dan lavil, e osi devlopman de lavil. E ler ou gete, tou nou'nn fer. E osi, ou pa bliye, zardin Balfour, a nouvo Arab Town, ou ti konn dan ki eta sa Arab Town ti ete? Wi, ti enn moman kot le proze metro finn vinn de lavan, nou finn refer li. Dan tou le sis ward nou'nn fer li. Ler ou get dan Barkly, sa nouvo sports complex la, bann nouvo terin sintetik, ou get sa lor Morcellement dan Beau Bassin, ou get devlopman nou'nn fer, mem isi, mem dan HDC Camp Levieux, labibliotek, nou get zimnaz Camp Levieux, bann terin foutbol ki nou finn met sir plas. Dan tou le sis ward nou'nn travay. E E dan konsey, nou finn donn, kouma dir, konverti, donn permision Minister Lasante konstrir bann mediklinik lor nou terin football, ke nou trouve zordi, se enn zafer ki vreman pe benefisie pou lavil. E pandan, pa bliye, bazar Rose Hill, pandan period Covid, nou finn renov li. E osi marse de Beau Bassin, e mwa, mo ena le santiman ki nou finn travay tre, tre bien. Setadir, pou mwa, bilan, parski sa, mo dir bann zafer ki konkre, mo dir bann zafer ki vizib, ki prouve. Nou finn onor nou parol. E mwa, antan ki lemer, se vre, li pa ti fasil, me si mo finn kapav reisir, si mo finn otour mwa avek enn bon lekip konsey minisipal, e pa bliye, deryer sa, ti ena bann lame dirizan politik. Mo pa kapav bliye Ivan Collendavelloo, e osi madam Daureeawoo, e tou bann minis ki ti alepok, Anil Gayan, Husnoo, et cetera. Tou, mem le Premie Minis alepok. Donk, nou bizin dir, nou finn travay tre, tre, tre bien. Ou'nn koz mwa le plaza Can Fond, me mo dir ena zis de lel. Tou dimoun ki kontan lakiltir, parski lontan Beau Bassin, se ti lavil kiltir, parski nou pa pou dir tou bann lemer ki'nn presed ou, me sa kote plaza, teat, sinema, kot ou ti pe ale, nou ti pe ale, sa inn res an plas. Non, fode pa nou fer, plaza, li divize an de, trwa parti. Faz 1 e faz 2 e faz 3, se kan ti pou fer tou le trwa. Li bon, kan ti fini fer faz 1 e 2, setadir lasal de fet e le blok administratif, nou ti res fer faz 3. E dayer, nou ti fini avoy tender, tousala, e ti ena bidder. Mo krwar an 2019, mo krwar, ke sa ki pa finn gagne la, inn konteste sa lapel dof la. Me kan nou met kes lakour, malerezman, le konsey minisipal pena, pa kapav desid lor kalandriye lakour. Ebe, malerezman, kes la pe ankor devan lakour. Parski seki, le second bidder, ki an drwa konteste, sa ki gagn pou fer renovasion teat, sinon, teat ti bizin fini operasionel, e biensir, si, imazine, ti ena bann sinema lontan, non, pa ti krwar ti pou ena sinema ankor, me teat ti pou, lasal de fet, lasal teat ti bizin operasionel, me malerezman, finn ena enn litig ankour, me ki sa ankor touzour roule, nou pa kapav fer otreman lor la. Donk, o bout de 6 an, be se lakour, ki sa ankor la, be se lakour. Mo redir, se lakour. Nou pa kapav desid lor kalandriye lakour. Me malerezman, le sistem li koumsa. Me selman, mo dir ki 2000, je crois 2019, sa mo krwar, ti fini avoy, 2019 oubien 2020, hein, ti fini aloue sa tender la. Me malerezman, finn ena kontestasion o kour de rout. Donk, me selman, nou dir enn zafer. Par egzanp, nou finn fer lakiltir pou lavil Beau Bassin Rose Hill a trwa repriz, nou, mwa, sou mo mera e osi sou lemera de David Utile, nou finn fer le pri Jean Franchet, nou finn invit misie, koman sa apel, Jean-Marie Leclézio, pri Nobel de la literatir, pou vini, e osi invit tou bann ekrivin de lavil, amenn zot, e finn fer sa seremoni la, e osi finn profite, kouma dir, fer sa prezantasion la osi. Nou pa finn bliye lakiltir a okenn moman, hein. Donk, ki dot proze ki ou'nn porte depi DBSO ziska lafin? Bann proze, dizon, dan enn ward. Me sa bann, enn proze konkret, mwa, seki mwa, mo'nn dir ke sou mo mera, dan tou le sis ward, finn ena devlopman. Nou koz enn kout la, le proze de Parcours de la Paix. Sa ansien lafwar Plaisance, ti ete kot bann ti pe fer lafwar. Ou kone sa ti enn nik, kot ti ena bann aktivite vreman louch. E mwa, avek kouraz, avek serten bann abitan, zot ti dir mwa, nou pou fer netway sa, e nou fer met enn zoli zardin laba. Zordi, se enn plas. Fransman, mo dir, se enn de meyer, kouma dir, kan dimoun pas la, mem zot etone, kouma zot resi fer sa? Me sa, ou trouve, sa rezair. Ler ou get isi mem la, dan HDC, mo abit isi pandan 20, depi 95, mo res la. Ki meyer mo finn kapav donn isi? Se enn bibliotek. Parski la, kan enn dimoun, anfin, le savwar, pou mwa, se enn zafer primordial. Zordi, ou get sa kantite zanfan ki frekant sa libreri la, se sa enn vizion ki ti ena. Bann terin foutbol ki ti ena alepok, kouma zot ti ete alepok? Dimoun, bann zanfan, anfin, pou X rezon, nou konpran ki nepli ena terin foutbol kouma lontan. Bann prefer bann terin foutbol sintetik. Dan tou le sink ward, nou finn bann terin sintetik. Wi, eski li dan HDC, me partou. Bann proze konkret, nou bizin Metro Express. Kan sa proze ti vinn sir tapi, e mwa, mo finn gagn le privilez, pa dir privilez, mo finn gagn lagro responsabilite pou pilot sa proze la dan Beau Bassin Rose Hill. Me li pa ti fasil sa o debi. Mo finn fer omwin plis ki 200 reynion, preske kotidiennman, pou trouv bann solision, bann problem, bann problem kouma Arab Town, Barkly, e se vre sa ti finn koz disturbance. Mo konpran. Me devlopman, li koz disturbance. Nou pran promenad Roland Armand. Nou dakor ti ena problem lor la. Me zordi, kan nou finn ranplas sa, nou finn donn sa Ebene Recreational Park la, se enn bote. E se enn, kouma dir, vreman enn plas ki vreman dimoun ti dir, we, nou finn onor nou parol. E pandan period Covid, mo bizin salie bann anplwaye lameri ki finn travay preske toulezour pou asir enn meyer servis izienn. Nou finn travay kouma enn lekip, nou. E mo tena servi ou media pou remersie tou bann staff e tou bann anplwaye de lameri. San zot, pa ti pou ena bann devlopman dan lavil Bois Saint Rose la. Donk, ou koz metro. Metro inn bien disturb lavi, deranz lavi dan Rose Hill. Me sertennman. Enn lepok ti ena enn tiyo sewerage inn kase. Lot kote, bann komers pe dir, ena tro boukou lapousier, tro boukou tapaz, tro boukou sirkilasion, anbouteyaz dan Rose Hill. Ti dir, be biznes pe mor, sa biznes, mo pe dir, la, vander MS monte la. Yer sa, mo trouve, kouma dir, pe koumans, pe koumans. Non, get sa, nou bizin dakor, Jean-Claude, mem kot nou akoz enn lakaz kot nou mem, li kre enn disturbance. Imazinn nou, kalite disturbance ki kre enn lakaz kot nou. Imazinn nou, se enn proze de metro, kalite disturbance, nou ti kone. E nou ti rasir bann dimoun. Sa, li pa pou res, disturbance sa pa pou, me se bann disturbance ki, se pou sa nou ti fer bann reynion monitoring toulezour, pou nou fer sir nou koz la mwin disturbance. E dayer, mwa, personelman, ek mo lekip, nou ti desann tou, preske, anfin, de fwa par aswar, nou ti desann, nou ti al gete aswar, parski enn gro problem, se problem lalimier ki ti pe fer fas. E sa, sa fer tiyo kase la. Ou rapel sa, mo trouve ou ena enn tre bon memwar, Jean-Claude, bravo. Mo rapel, mo sorti, mo ti an vwayaz, mo adwin mer dir mwa, ena enn problem, mo ti pe semin, mo ti pe retourne. Me toutswit, nou finn trap sa problem la, nou finn regle problem la. E sa finn kre, vremem kre, parski bann la ti pe fouye, zot pa ti kone, se enn tiyo, enn main kondikter de wastewater ki zot pe fouye. Bon, ou kone sa ki li pou finn met sa. E sa finn kre problem. Me ou, antan ki mer, ou pena enn plan, dizon, dan Rose Hill, ler get metro, dakor pou travay. E non, non, fer atansion, ena tiyo sewerage, sa? Malerezman, non. Se vreman formidab, se vreman sa. Ou kone, ena bann lepok, bann travay ki'nn fer 40 an, 50 an de sela. Pa finn prevwar sa teknolozi la. E mem aktielman, si nou le dir pena li aktielman. Se pou sa, demann ki vreman enn lide ki bizin sir plas la, bizin remet sa sir plas, bann rezo, ou pa kapav, sipoze nou ena enn presion delo, ou pa kapav fouy trwa plas pou kone kot sa tiyo la inn kase. Donk sa, enn zafer CWA, nou rant lor la, me CWA, sa dan lameri, nou pena sa plan ki ou pe dir mwa la. E apre, lakestion d'Arab Town osi inn vini. A enn sertin moman, pa tou dimoun ti kontan avek sa Arab Town ki zot finn donn zot. Si ou ti get mo diskour, mo ti dir kouma ke li pa posib ki Arab Town dan sa, ou kone Arab Town kouma ti ete, wi, ti bien zoli, ti bien anime. Avek so bann tol, me ou get Arab Town dan ki eta sa ti ete. Le konsey ti pran desizion pou repenn Arab Town e refer bann striktir. Be, ler proze metro inn vini, mwa, mo ti ena latas, parski sa Arab Town finn anpit lor sa traze metro la. Pou tir bann la, mwa, sa ki pou amenn zot. Be, mo ti koz ek gouvernman, pa pres mwa, donn mwa letan pou idantifie enn terin pou kapav met zot. Arab Town pa ti ena twalet, ou kone sa? Wi. Kan ou rant dan Arab Town, kat, sink dimoun, si ou koze kouma mwa, ou ek nou, nou koze, nou finn toufe laba. Ok? Pa kapav kontign koumsa. Pena sorti de sekour, pena, kouma dir, nou fer sa, anfin, ki afer nou fer sa, be, ti, nou sel sou letan. Me nou tir zot, nou met, anfin, nou trouv enn plas kot Rose Transport, nou idantifie terin la, nou fer enn zoli batiman pou nou, zot twalet, et cetera. Me le komers, get sa. Mo konpran, la, dimoun ti mwa tourne, to, me bann, non pa pou vini. Mo ti bann, me sa bann la kone zot, mo sa enn ti pous, enn 5, 10 met ankor, zot vinn get tou. E nou vinn sa pre avek bazar. La, si to gagn kliyan, pli fasil, bann kliyan ki al bazar, sa, Arab Town. Wi, se vre, ena bann dimoun ki insatisfe, be nou pa kapav satisfer tou dimoun. Le mo vinn lor enn de bann proze ki pa'nn marse. Wi. Se le fame Urban Terminal de Rose Hill, ki pa'nn ti ena lor papie, mo'nn trouv ou'nn vann li, ou kamarad David Piti Linivani, me nou pa'nn trouv nanye. Non, be Urban Terminal, se pa enn proze de la mairie, sa. Urban Terminal, me ou ti inplike ladan. Wi, Urban Terminal, se enn proze du gouvernement ki anexe sa avek metro, pou kapav gagn vizibilite pou dimoun, enn nouvo smart city, ti pe dan se fason. Non, fode pa nou dir sa. An 2000, je crois, 2018, nou ti gagn bann apel dof. Me malerezman, ena de trwa kloz ki pa finn asiste. Rosie ti pou gagn so premie Urban Terminal. Pa Victoria. Non, Rosie ti pou gagn so premie Urban Terminal an 2018. Me malerezman, ler zot inn avoy so bid, ti ena bann zafer ki pa finn satisfe e sa ki finn tourne ale koumsa mem. Be, la, dernie devlopman, se ki gouvernman, le gouvernman la, anfin, zot ti get lor pou akizision de Atrium. Enn parti Atrium, enn lot parti isi, ti pou fer enn nouvo Urban Terminal. Be, mo pa konn kot inn arive pou linstan. Ale, nou met Atrium. Atrium, li enn eyesore dan, wi, wi, bizin dakor. Sertennman. Ou konpran, si ou pa dakor, e pa, se ti enn bo proze o depar, mo ti krwar lakonpagni JVC ti ladan, si mo rapel inpe bien. Ek ena enn bann premie overhead, pasaz, flyover dan Rose Hill, parski ti bizin pas enn, mo krwar pas enn bill dan parlman pou fer sa, pou enn sel kout. Non, enn eyesore pou bann rezon ki... Artan, se enn konsortiom, parski la, li, Artan, pa Artan, Atrium. Se sa, se enn super center laba, bon, JVC, bien sir, ex-konpagni JVC. Me malerezman, sa finn al lor receivership. Be, kone enn batiman ki al lor receivership, me sa pena okenn drwa, me selman, tris. E ou get sa, li enn eyesore, se enn zoli batiman. Batiman, wi, wi. E mo rapel, an 2019, 18, par la, batiman, so bann tay ti pe tonbe, e ki mwa, mo ti pran desizion, mo ti al fer, anfin, pa mwa, bann minisipalite ti al fer bann, kouma dir, damage control, se enn fason pou ki sa pa sede, sa bann tay sa kontign sede. Me kouma enn zafer ki lakour, nou pa kapav intervenir plis ki sa. Ou pe koz bann eyesore, mo pe trouve depi kelke tan, non, Rose Hill, ena bann destriksion bann batiman ki'nn fer Rose Hill la. Mo pa pe akiz zot, mo pa pe akiz personn ki ti fer, nou kone Kwin Ideal, li pe disparet. Ena dan Beau Bassin, lor semin kot stasion Lebrun, vie laboutik la, li finn kraze. Eski lavil la pa pe perdi so rol, kouma li ete? Non, rol, se kor de gard, sa, se le mo, kan... Non, non, se te laroz, wi, kan pase, se te modernite, apre sa bann patrimwann, bann patrimwann, wi. E se vre, li tris, parski mwa, mo konn Kwin Ideal depi 83, kouma ti finn kolez, mo konn sa. Avan, osi, bann lezot batiman, be, bann propriyeter deside, bann propriyeter ki deside, pa nou. Bann propriyeter ki deside pou kraz zot batiman, ou pa kraz zot, non, zot kraz zot batiman. Pou zot sa, pa pou lameri. E rezon pa finn kraz plaza, nou, sa se pou nou, nou gard nou patrimwann. E mo rapel lontan, bien lontan, ti ena enn proze ti pou kraz plaza, ti pou aranz sa an beton. E la, le konsey dalor ti reziste a sa, donk. Me nou pa kapav fer otreman. Me devlopman lavil, se vre, li perdi so kase istorik, sa mo dakor avek ou. Me ki dir devlopman, be, se bann propriyeter ki deside. Me lameri pena, se lameri ki aksepte le plan de devlopman, wi, ou depoz plan, wi, dan lameri, wi. Kan sa vinn dan, mo pa, se pa li dan konsey teknik, konsey inzenieri, lemer, dir, non, gete, gete propriyete la, gete si sa pa kapav fer sa, mo krwar, National Heritage, kan donn lamone, fer li restore, parski se sa ki bann, malerezman, nou pena sa. Bann touris vinn gete. Se pa pou vinn get enn batiman nef, lot partou. Me nou pena sa, nou pena sa, parol la, nou pena sa, parski enn propriyeter, li deside ki li anvi fer so batiman. Ou konpran? Be se sa ki, malerezman, biznes pran le desi de santimantalis. Ou konpran, mo dir ou la. Se, ou regrete sa ke le biznes repran... Wi, sertennman, ena bann batiman ki ti ena bann kase istorik. Mo pran enn lexanp, par exanp, form, aktielman, nou ena sa Intermarta la, se Plaza Boulevard. Ti enn zoli lakaz kolonial la, avan, si ou rapel sa, Jean-Claude. Wi. Me malerezman, propriyeter finn vann sa, nou kraz lakaz kolonial, nou finn fer, anfin, sa fer Plaza Boulevard, nou fer enn sipermarse, ek so, ki donn enn sertenn regin daktivite dan set parti. Wi, be ki le kase patrimwann, se sa gran lakaz kolonial la. La, vwala, wi, me kan lemer, ou ba, ena sa balans la, patrimwann, non, be patrimwann, si laport ena, nou, tax, tax, e tou sa. Non, be lor la, nou pena okenn kontrol lor la, sa. Enn de bann zafer ki mark se 10 dernie ane la, se inn tir Atansion, latak, inn tir latak imobilier. Be wi. Sa se enn reveni a lameri ki ti sa, ki plis blok ou bann sikseser. Non, non, nou pa kapav dir la. Parski le gouvernman, je crois, c'était en 2021, kan finn anlev sa tax imobilier la, le montan ki ti bizin persevwar a lameri finn et ranbourse par le gouvernman santral, e sa pa finn blok nou ditou. Mo bizin fer resortir ke taler nou kapav koz inpe lor politik ki pe fer pa korek pou vinn dir ke gouvernman finn etouf lameri atraver so bann bidze. Non, o gran zame. Sak fwa ke lameri ti bizin fer enn demann pou bann proze, nou koz pou plaza, me par exanp, kan ti mank larzan pou fer plaza, le gouvernman pa finn ezite pou done. Pou fer bann proze kouma Arab Town, le gouvernman pa finn ezite pou done, mem bann proze de drin. Ou konn konbien drin nou finn fer atraver lavil pandan sa 10 dernie ane la, Jean-Claude? Isi mem pa ti ena drin la, kot fek vini la, hein? Sa pa ti ena drin sa. Dan HDC, partou nou finn fer, me gouvernman finn donn lamwayin adisionel pou kapav fer sa. Mem si apre nou financial year, pa ti bidzete, me gouvernman finn done larzan pou fer sa. Fode pa nou fer erer lor la. Ou dir mwa, si mo pou poz lakestion, vremem lakestion ti pe vini. Ki bilan ou fer de Lalians Lepep lor sa 10 an ki zot, antou, nou pou met enn aksan lor Beau Bassin Rose Hill, me dan tou bann minisipalite? Ou bann kamarad, ou satisfe ke Mwa, mo koz pou mwa. Nou ena trwa zafer nou dir. Lonetete, sinserite, nou lame prop, nou pena lake fer blan, nou finn amenn sa minisipalite la a lafierte o maximum pou ki dimoun trouve. Me mo dir enn zafer, kouma dir, nou pa remark plaza, laport dantre, ou get laport dantre la. Avan plaza pa ti ena laport dantre. Tousala nou fer. Enn nouvo lasal di konsey. E mwa, kouma ti lemer, bann la dir mwa, ansien lekip ti gard enn bidze pou renov mo biro, enn biro lemer. Mo dir, pa kestion. Pran sa larzan la, azout ankor enn tipe larzan, renov sa lasal de konsey. Mo krwar dayer ou ti vinn dan lasal de konsey, kouma sa ete? Avan, ou ti gete kouma ti ete? Enn mikro pou kat konsey bien partaze. Lor sak pipit ena enn mikro e ou dir, kan ou amenn bann viziter, ou gete. Fode pa oubliye osi, mo finn gagn sa privilez la, ek mo bann, kouma sa, lansien, ek biensir, mo manier mo travay, e mo manier travay, e mo manier diplomasi anver Lasinn, atraver Tianzhu, lavil ki nou finn zimle. Nou finn gagn de kamion minisipalite, de kamion salte, pa kouma de kamion salte. Nou finn gagn sa gran lekran zean la. Nou finn gagn sa bann ekipman gym ki ou trouve dan Balfour, ki ou trouve dan Cavallo. Nou finn gagn omwin de a kat boursier adisionel. Tou fre peye par Tianzhu pou bann zanfan Beau Bassin Rose Hill. Mo pa finn al Lasinn pou al vakarne, e sel lemer, mo koz sa pou mwa, ki mo finn refiz trwa vwayaz ofisiel e mo finn retourn sa kas la lameri. Pou ki nou kapav servi sa dan lot fason, pli efikas. Dan ki fason sa larzan la? Be, kone, lemer, li gagn enn bidze sak lane pou li, so bann vwayaz ki li bizin ale. Sa ki apel per diem la? Non, per diem, se enn lot zafer. Per diem, se enn lamone ki lemer gagne anplis ki bann la pey so pasaz. Savedir enn ti lamone pou li kapav depanse lor la. Pa gran soz, antouka, pou nou lameri, hein. Me nou finn retourn tou. E mo fier. Mem mo predeseser ki finn pran apre mwa, si nou fer mem pratik, kot pa bizin vwayaze, nou pa'nn ale, nou. Nou pa finn fer bann vwayaz extravagans, nou. Kan nou ale, mwa, mo koz pou mwa, mo finn amenn kiksoz dan lameri la. Bon, se pou sa nou dir nou ena lonetete, nou ena sinserite e nou ena devwar akonpli. Eski COVID-19, le de lockdown, ralanti le devlopman? Wi. E bann, nou koz Beau Bassin Rose Hill, wi, ti anvi fer? Me sertennman, sa finn anpese, parski kan pena reynion, pena nanye. Ou pa kapav fer enn komite, kouma ou fer komite, ou pa kapav pran desizion. Me pa ve dir ki minisipalite pa finn travay, minisipalite, okontrer, nou kontign travay. E lockdown ti dire, mo krwar, pandan 5, 3 mwa, me apre 3 mwa, nou ti repran nou biro, me selman pandan sa 3 mwa, nou ti asire ki bann servis esansiel li fonksione, sirtou ramasaz salte. E mwa, mo ti al lameri toulezour, malgre o risk de mo lasante, nou'nn ale pou fer sir, pou monitor ki sa bann travayer pe fer. Netway sa bann drin la, bann travayer minisipalite, sapo a zot. Kan nou al ekout inpe radio, ou telman koz lor radio, wi, ou ti enn star lepok. Tou le de zour ti pe atann ou. Wi. Me toultan bann mem problem. Eski sa bann problem la, inn resi rezoud? Lavwari, ou pe dir pe pas merkredi, bann abitan pe dir dan bann kartie pa pe pase, depi de semenn, pa'nn pase, lot pe dir lanpader, ou pe dir wi, pou gagne, pou gagne. Ena dan de trwa ka, pa'nn fini gagne. Sa bann problem la, zame pou kapav rezoud li a la satisfaksion total. Mo dir li fran. Sinon, bizin fer minisipalite, dimoun, se koumsa, pena servis, si tou korek, kone, konpran zafer. Ena fwa, nou koz enn problem lalimier, par exanp. Ena fwa, ou dir mwa, ok, ou fer, ou kone, ena zafer ki minisipalite ki repare, ki pou li, ena ki pou rezo CEB. Ena fwa, ou gagn bann materyel ki donn ou, kouma li ete, enn loraz vini, tape, materyel tonbe. Mintnan, fode ou esper pou ranbourse. Se sa ki kre problem. Me pa ve dir mwa ki enn lavil finn plonze dan lobskirite pandan plis ki trwa semenn, kat semenn. Non. Ena diretar. Ala nou koz bann drin. Ena dimoun plengne akoz bann drin pa netwaye. Me sa ki fer sa salte dan drin? Ou le devwar bann dimoun ki insivis? Mais quel est le rôle de la municipalité aussi de faire la conscientisation? Me nou fer la konsiantizasion. Nou fer la konsiantizasion. Pou donn enn lexanp, nou fer bann gran kanpagn lanvironnman, dimoun la partisipe li. Dimoun la partisip ansam avek nou. Me zot aksepte, zot toler bann dimoun ki zot abit dan mem landrwa, zot aksepte bann dimoun vinn zet salte dan mem plas ki finn netwaye lavey. Me ki le devwar de sitwayin dedan? Nou osi, nou montre nou responsab. E biensir, nou pou fer travay la marse. Me parski minisipalite ena enn resours limite, li. Me selman, ziska zordi, nou kapav dir ke nou pena sa problem ki ramasaz dordir, ki nou fer li dan sak ward ena so. Par exanp, isi an HDC, nou gagn le de servis parski landrwa li gran. Nou ena enn boukou demann. Nou pa kapav dir ke nou pa finn ramas salte, ki salte inn res tase. Kapav ena diretar. E retar li fasil, parski ena fwa bann kamion tom anpann, ena fwa ena bann shortage de labour, me nou resi ratrap li. Vwala bann problem rekiran. Ena, o depar de Omeara, ba, ti pe dir, bon, Basin Rosie, lari Royal ti sal, ti ena bann biznes, bon, zot kit bwat tanto. Eski ou'nn resi, eski alafin, kouma pase, li pa pase, hein, bon, ou'nn resi regle tou sa bann problem de salte koze par le ou les commerces? Me ou repons lor lakestion ki ou finn poz mwa. Se vre, get sa. Nou, nou pa kapav, enn lavil pa kapav lese ale. E mwa, kan mo ti lemer, mo ti met lord dan lavil Beau Bassin Rose Hill. Wi pou le komers, me pa bann komers dezordone. E non bann komers sovaz, kouma mo dir, an braket. Parski bann komersan fer seki zot anvi devan zot devantir, e tronp bann marsan anbilan, et cetera. Mo ti rekadre zot. Mo pa dir nou satisfe konpletman, me nou ena satisfaksion ki lesoz finn ameliore konparativman avan. Me, ale, nou koz marsan anbilan. Mo sort dan Rose Hill pou vinn kot ou. Pa'nn sanze devan ansien magazin Bata. Wi, wi. Li pa'nn sanze, ladministrasion ale, ladministrasion vini. Non. Se ka la ankor parey. Bann marsan, zot ena drwa travay. Me bizin travay dan enn kad lalwa ki mo ti dir mwa. Ena dimoun pa ti kontan, koumsa enn politik de fermete. Mo pe koz pou mo lepok. E mo kone aktiel mer la si inn fer li parey. Malerezman, pena le kontrol dedan. Lameri pa travay 24/7 li. Linspekter pa travay 24/7. Nou konpran li bien lor la. Lapolis ena so rol a zwe ladan. Bon, nou ti gagn kout, mwa, nou ti gagn koudme lapolis, e lapolis pe donn nou kontign koudme lor la. Sa problem la, mwa ki mo ti dir. Mo ti invit tou bann marsan anbilan, mo pa pou aksepte ilegal lor sime. Me pa ve dir zot pa andrwa travay, zot andrwa travay. Nou ti fer expresion interes pou met sa bann marsan dan bann bazar, dan bann lafwar. Malerezman, tre pe finn responn sou la, zot finn prefer travay lor sime, mo ti dir pa kestion lor la. E dayer, si ou mazinn bien, kan ti pas, je crois, desam 2015 e desam 2016, mem desam 2022, je crois, zafer koumsa, pa ti ena mem preske marsan anbilan lor sime pandan period lafet de fin dane. Al get tou bann foto. Me malerezman, ena dimoun fer sa vinn enn zafer politik. Mo pa pou vinn lor la, setadir si mo vinn lor la. Me mwa, mo dir fransman, mo dir, bann marsan andrwa travay, tou dimoun gagn zot lavi, me tou dimoun gagn lavi onet dan legalite. Zisteman, ou ti pe dir, mo krwar, dan konferans de pres di Mouvman Liberater, a set epok la, Marsanbila, wi, zot bizin bouz bouze selman. Me la, seki mwa mo trouve zordi, seki ou trouve, ou abitie tourne dan Roze koumsa. Tout an plas, mo trouv marsan avoka la, madam ki vann kilot 4 pou 100, li touzour la, li res an plas. Me larepons li sinp. Le konsey inn disou depi 2... Non, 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 dizon, me avan la disolution du konsey, tou ti parey. Sa lari larenn la, apre, dizon, Asamal, apre Kinkayri, me sa bann la, zot touzour la. Depi, mwa, mo krwar depi mo tipti, zot la. Be, larepons li tro fasil. Se enn kestion de politik, sa. Mwa, mo pa la pou chase bann marsan anbilan non pli. Bizin enn politik reel, bizin enn dialog konsansiel. Ki mwa, mo ti ena li. Mo pa dir ki sa lemer la pa pe fer li, atansion, mo pa dir sa, li pe fer so maximum pou sa. Me marsan anbilan, ou kone, ankor pou zot fer zot ale, pa pou zot fer zot bouze, zot sanze. Zot sanze. Be, mwa, mo trouve ki ena enn solision. Me fode ena enn volonte politik pou sa. E tou dimoun, kone, ena fwa bann marsan anbilan, zot pa realiz enn zafer. Kan zot blok sime, et cetera. Kone kantite danze zot kree, koz Asamal taler la avek mwa. Be kone konbien veikil pase lor sa sime la? Wi, se enn aks ase roulan le matin. Ou pe fer biznes. Tre bien. Au détriment de qui? Si ou pe blok partou, kot bann veikil la pou sirkile? Sa osi, bizin konpran osi. Lot problem ki toultan nou trouve, li terin an fris. Wi. Sa enn zoli koze. Sa, pou mwa, fason dir, mo ti ena enn propozision. Kone enn terin an fris, minisipalite an drwa netway selman 3 met. Li pa rant a linteryer d'enn terin, parski enn terin, se enn terin prive. Koz dir mwa 3 met, explik mwa. 3 met. Lor rebor. Setadir lor rebor, balizaz, nou apel sa. Balizaz, wi. Nou an drwa rant selman lor 3 met pou kapav cater gras a lor. Nou pa an drwa fer plis ki sa. Tan ki le Notaries Act pa amande, nou pena drwa fer plis. Mwa, mo ti dir enn zafer, mwa. Amann sa Notaries Act la. Depi 2016, mo'nn koz sa. E sel lemer finn koz sa dan reyon lalwa e dan reyon minister, alepok, sete, mo'nn bliye sa, minister lanvironnman, mo krwar sete, ki lane sa? Sete Sinatambou, si mo pa tronpe. Bien lontan sa. E se 2015, 2016, anfet, mwa ti la. Mwa, mo ti dir li bizin amann sa lalwa la. Non, verifie non minis, parfwa mo fer erer la, hein. Donk, pou ki permet minisipalite pran terin la provizwarman. E ki dan lalwa dir nou netway terin la, be kan retrak propriyeter la, e kan propriyeter la retourne, nou charge li so terin, kan nou gagn li. Be ena fwa osi, kone, pa resi retras bann propriyeter la. Parski le kadas nasional, li pa azour. E li pa azour ziska ler. Parski nou demande kifer pa refer sa kadas nasional la, sa kout de santenn de milion de roupi. Be enn zafer inportan pou enn zafer inportan. Kouma ou pa kapav retras enn dimoun so terin vag, alor kan li fer aplikasion, li dir so terin sa. Ek prev alapwi ki nou, lameri, nou pena li, nou. E kone ki nou ti pe dir ankor? Sa bann terin vag ki kree eyesore la. Ou gete, ou ti kapav, minisipalite ti kapav fer bann parking. Ou kone dan Moris, pa zis, wi, fer parking pou kapav soulaz bann dimoun ki pe met loto lor sime la. Ti ena boukou lide pou sa. Me malerezman, tan ki sa Notaries Act pa amande, nou pa kapav fer sa. Apre si, linsivis de sertenn popilasion, mantalite pankor sanze. Zet kouma gagne, devers kouma gagne, apre kan lapli tonbe, inondasion vini, a entel ki antour. Me sa kanal la bouse, par lafot de ki? Minisipalite, regilierman, nou fer bann gran netwayaz, be get sa, nou ena enn bidze tan milion. Nou pa kapav ale la, tou long de lane, netway dren, netway kanal, me kisannla pou al pey sa bann lezot depans la? Malerezman, ena sertin pa pe konpran mem. Kan, taler mo ti poz ou lakestion, kan sa propriyeter terin, ou netway so terin, se pa kat, senk fwa la. Wi, wi. Li vinn depoz so permi. Kouma sa, setadir avan li pe depoz permi, misie, mo ena senk bil, senk bil netwayaz, ou bizin peye, wi, se bann terin ki nou kone, nou fer li. Wi, lalwa permet nou fer sa. Ti ena enn lepok, nou pe koz parking, ena lezot dimoun vini, ena sekirite alimanter ki vini dir, Bon, be, sa bann la, sa bann terin la depi 20 an. Mo ne, mo zanfan, mo ti zanfan, li ne terin la ankor. Ki pa servi sa, me zisteman, plante, Jean-Claude, nou pa plante pou Nou vinn la mem la par deryer la. Mo, sa, ou gagn lokazion fer enn letour kot terin, kouma sa apel? Se enn terin ti les alabandon la. E mwa, mo ti met sa dan konsey. Mo dir ki pa fer bann elvaz bef non, hein. Fer bann elvaz bien. Par exanp, si dan Aldi, si ena boukou bann dimoun ki dan seasonal works, bann ti dimoun, si mwa, me ken, kit sa avek nou, fer zardin, nou fer potaze, potaze. Konpran mwa bien kouma mo pe dir ou la. Donk, nou fer tipe, ti elvaz bien sof. E mo avoy sa, malerezman, terin la, li pa apt pou fer sa. Me se enn tre bonn ide, ou pe dir. Ou fer bann zafer agrikol, ou fer bann zafer alimanter, pou sekirite alimanter, mem li bon pou lavil. Me malerezman, nou Eski se le sousi d'enn lavil, sa? Poukwa? Lasekirite alimanter? Me se enn lide novatris. Ale, nou pe koz legim, ou permet mwa. Bazar Rozie. E Bazar Rozie, nou pe gagn nouvo bazar. Nouvo bazar depi, wi. Mwa, mo krwar depi 40 an, non, non, nouvo bazar. Non, atansion, me finn aste terin. Nou pa dir, me si ou get lane dernier, finn get terin tou. Selman, bien, earmark the fund. Sa, se enn lot matematik. Non, me selman, si ti gagn terin fini, ou dir ki akizision terin, li fini al de lavan. Me ki fer akizision terin, se pa pou fer enn bazar. Gouvernman finn fer akizision terin. Sitielman kot nouvo bazar la? E se tro, alor, li akote avek Stad Rosil. Sa terin vak ki ou trouve akote, kot se, kot parking, par, wi, wi, parti laba mem sa, sa terin. Parski dimoun pou la, parski zeneralman, ti ena enn sirkwi, savedir, bann, se, kouma apel sa? Nou pa pou fer enn bazar, nou pa fer enn, pou mwa, mo lide personelman, nou fer enn lide, par exanp, enn biznes pa, enn bazar, kone, zordi zour, annou et fran, dan tou sipermarse ena bazar. Dan sak kwin la, ena bazar. Lontan pa ti ena sipermarse, ti pe vann legim dan bazar, dimoun ti oblize vinn bazar. So, si lafrekantasion bazar, li bien ti gagn. So, ale dan lasemenn, dimoun pa ena, pena konsomater. Se pa bann gran lokazion ki dimoun vinn bazar. Parski dimoun la, kan li al dan sipermarse, li gagn legim akote avek li. Li pa pou pey enn transpor pou al rod enn legim dan bazar, si an ka bann nesesite ki bizin, li pou trouve. Non, me ena enn konsepsion, nou ti pe trouve bizin fer bann bazar, bann bazar modern pou atir dimoun. Ek so kapav fer artizanal, e mwa, mo ti dir ki, kan pe koz patrimwann, la nou get enn kout, ti kapav fer enn zanr de souk, kot bann, ki bizin met bann, kouma dir, bann fam antreprener, bann ti craftsman, fer sa bazar la dan enn lot fason. Me craftsmanship, ale, permet mwa poz sa kestion la enn fwa. Zis deryer bazar, ena enn sipermarse, deryer sa sipermarse la, mo krwar ena Papatenn, Patenn kiksoz, se ti enpe sa lide. Non. Me eski nou kapav fer enn bilan de sa? Parski mo pa trouv li tre, tre frekante, petet lafin lane, bann peryod spesifik, si pa ena bann gro fet, kouma la ena Eid, pou ena Pak, pou ena... Komers, se enn zafer konpetitif, sa. Me sak dimoun fer sa konpetitif. Nou pa kapav, se vre, gete, mo pa dir pa frekante, non. Sinon, bann dimoun pa ti pou res laba, ti pou fer komers, kontign res fer komers, e mo teni a remersie bann kamarad, si pa ti ena zot, be, normal, tou ferme. Me se zafer lof e lademann, sa, frekantasion depann osi ki manier ou vann ou prodwi, si ou vann ou prodwi, se ou gagn bann move repitasion de sertenn fason. Donk, bizin enn espes de konpetitivite dan sa fason la. Me ziska ler, mo trouve li korek. Mem vre, mem, li pa sa kalite inflians ki ti ena, parski ena boukou magazin, se konpetision, se online, shopping online, sa pe touy boukou komers, me seki finn marse 40 an, 30 an, pa seki pe bizin esey pou li marse. Nou bizin kapav kreatif. Bann magazin andrwa existe. Al fer online zot osi. Depi kelke zour la, mo dir taler la, bann konsey inn disout par proklamasion di prezidan de la Repiblik, ek inn fini kone ki group ek lalians ki pe ale. Wi. Enn zafer ki zenn mwa enn tigit. Ale. Fode pa ou zene. Ale. Non, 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 zenn mwa. Ale. Mo pa kapav fer bilan bann kamarad dan Port Louis. Mwa, mo abit Pointe aux Sables, mo dan Ward 1, se pa dan Ward 2. Bann Rozilien pa pou kapav fer le bilan de laksion d'okenn fon. Parski zot pa la, zot parti, nou kone le MSM, li pa fer parti. Lalians Lepep nepli existe. Mo pa pou koz o non di MSM non pli, parski li pa mo, li pa... Non, me Lalians Lepep, kan ti vini, ti ena ou, ti ena ou kamarad Bob, ki mo konn bien, ti ena Didier Utile, tou sa bann dimoun ki ti la la, pa pou kapav fer sa, parski zot, parski nou ti dan enn lalians a trwa, pou X rezon. Me yer, mo'nn aprann ki MSM pa pe partisipe. Mo pa pou al demande kifer li pa pe partisipe. Me par kont, ML pe partisipe. Se pou sa mo pe kapav koz devan ou. E mo bien fier. Mem nou pa ti pou partisipe eleksion minisipal, mo ti pou akeyir parey kouma nou pe akeyir zordi. Eleksion pa, nou ti pou partisipe, nou ti pou partisipe, nou ti pou akeyir kot, nou ti pou akeyir kot mwa. Parski kifer? Parski nou panse nou fer bien. Nou panse mo'nn fer bien. Nou panse, mwa, mo panse ki nou tou nou fer bien. Se pou sa mo pa zene pou montre mo bilan, pou expoz mo bilan, pou poze, pa pou poze. Richard, 2015, ou finn al devan dimoun la. Ou manda termine, ki ou fer? Pou la mwind de soz, pou la bonn manier, ou explik ou bilan. Apre, dimoun va, sitadin va tir so konklizion alafin. Donk, mo poz la kestion, ale, e enn kestion plito. Donk, lanrezistreman bann group politik pou leleksion di 4 me inn fini fer, 18 group de Lalians. Ki ou premie linpresion? Ou premie linpresion antan ki demokrat, patriot? Me se tre bien. Apre enn viktwar ekrazan de Lalians di Sanzman, 4 mwa de sela, dan le 4 mwa, e mo trouve 18 parti, oubien 18 group, nou apel sa, vinn de lavan pou parti eleksion zeneral, e devan enn gro lekip Lalians di Sanzman, se tre bien. Be, se tre bien pou lademokrasi. Lademokrasi ankor vivan. Me osi, de mem fason an 2015, avan zin 2015. Pardon? Kan ou ti kandida an 2015, wi, devan ou pa ti ena sa kantite group la, pa ti ena, ti ena zis le MMM ki finn sibir enn defet dan leleksion de 2014. Be, seki finn pase an 2015, finn pase an 2015, e boukou zafer finn pase ant, ziska 2025, azordi. Bann ti group inn forme, bann group extra-parlimanter inn forme, pa ti ena sa an 2015. Mwa, kouma ti poz kandida, selman ti ena selman, mwa, kat, sink parti ki ti kont nou. Me zordi, nou trouve ena 18. Se tre bien. E si ou dir mwa koz pou mwa, bien sir, si ou dir mwa koz pou mwa, mo koz pou mwa. Ale, enn zafer ki mo'nn remarke, ena le ML, Mouvman Liberater, mo'nn zwenn zot, e yer mo'nn aprann ki Anil Gayan, ou pe riye, Anil Gayan inn kre so parti, le vrai ML. Alor, ki ou santiman lor sa kare la? Enn kout pe dir mwa, enn dir mwa li vre, lot vre. Eski mo pa konpran? Non, sa, avan tou, mo teni a salie mo kamarad Anil Gayan, hein, tre bon kamarad avek. Parski, wi, enn manm di ML. Wi, li ti enn dirizan di ML, bon, pou X rezon, li separe. Get sa. Mwa, mo kone ML, enn sel ML. Ou kapav azout vre ML, demin ou kapav dir orizinal ML, pa kouma ou pou apel sa, be, si rezistrar trouv bon so apelasion, mo pa kapav dir plis ki sa. Nou get dan lintansion. Bon, lintansion ladan, se ke li trouve ke zot pe rod fer enn parti paralel. Avek lemem personn. Parski Anil Gayan ena toutafe le drwa kre enn parti politik. Me pourkwa asosie li avek le nom du ML? Sa vinn poz sa kestion la. E sanble, kouma dir, dan le... Be, se vre, sa finn kre boukou konfizion e sa finn kre osi boukou rigolad, nou kapav dir, dan sertenn fason. Bon, rigolad pa dan nou bor, parski nou finn la o premie. Li fer enpe, kouma dir, mo met li koumsa, kouma dir, Nouvo Demokrat, PMSD, Me li parey, ou rapel ti alepok PMSD, PMXD, ou rapel Parti Morisien Xavier Duval, Parti Morisien Sosial Demokrat. Me tousala, se la folklor, se enn folklor sa. Be, mo pena nanye pou dir plis ki sa, Anil Gayan, toutafe le drwa fer so parti politik. E nou swet li bonn sans. Kontakte ou? Nou ti gagn kontak dan lepase, me la non. La non, savedir ou pa manm dan le vre ML. Non, fransman, non. Fo konfirm. Avek Ivan Colonel, atann, nou vinn lor la. Parski, wi, ou pena okenn kontak, ou pa manm de parti kree par... Non, non. Me aster, eski ou manm du Mouvman Liberater avek Arvind Colonel? Parski ena kelke mwa de sela, ou dir ou pe elwagne par rapor a enn zafer personel, zafer Kristin. Nou vinn lor la. Mwa, Ivan, Anil Gayan, Boissézon, Rutnah, et cetera, BDD, nou ti bann premie fondater du ML. Ivan ti al tousel, Ivan ti fer lapel lor enn radio an oktob, septanm 2014 pou zwenn li. Alepok, mo ti pran enn konze sabatik, politikman. Mo finn kapav reste asosie mwa. Nou bizin konpran, nou finn fer enn bon seminman, nou finn fer travay pou ML. Nou travay pou ML. ML se premie parti politik. Li gagn eleksion zeneral an 2004. Premie lane li partisipe, premie lane li partisipe, li sorti avek set depite lor nef. So, 3, 6 mwa apre, nou fer enn eleksion minisipal. Tou so bann 28 konseye, je crois, tou le 28, tou bann kandida ML eli. E mo finn gagn lasans, privilez pou servi kom premie lemer ML. E mo redevab anver Ivan e osi la grann fami di ML. Alor, ki'nn arive lane dernier? Li bizin kler lor la. Mwa, mo prinsip koumans par enn P kapital, li fini par enn E kapital. Li bizin konpran mwa bien. Mo ti dir a Ivan 2 an de sela ke ena bann zafer ki mo pa'nn dakor, manier ki MSM tret ML. Le fameux ti papie de Saint-Louis an 2020. Kan mo ti aprann sa dan vwatir, dan radio, mo premie reaksion, kouma finn aprann finn et revoke par enn sistem, dan kouma nou apel sa, mo ti avoy enn text a Ivan. Mo dir li, "Demain, je soumettrai ma démission comme le maire, parski mo pa kapav res kom lemer, alor ki ou mo leader, bannla dir ou ale." Oubien bannla dir ou step down, pa kouma zot apel sa, revoke, kouma nou dir. Mo pa kapav aksepte sa. Ivan dir, li pena nanye a fout avek sa zafer la. E mem pena komision lanket, nanye. Selman ti bout papie ziska ler, pena okenn lanket, pena okenn akizasion, pena okenn kwa ke se swa. E pou ki sa ki pe fer sa? Kan fini fer sa, pran tou nou bann dimoun, sorti dan bann instans. Nou lanbasader Ishan Patel, Malezi. Mo krwar lespas 24 er, li gagn let, take the first flight, come back to Mauritius. Enn manier de fer sa, zot bliye ki'nn ariv mwa. Sa ki finn avoy motion de blame pou tir mwa. Apre 2 mwa, Ivan, kan finn tir tou, ki ti reste? Tou bann manm board kot ML ti ete, resorti. Ti res zis mwa. Me kisa ki finn avoy motion de blame pou tir mwa? Septam 2015. Non, 2020. Sa ki'nn fer sa? Sa ki'nn fer sa? PMSD inn avoy lamosion, me tire par les ficelles de qui? Par sertin konseye di MSM. E mo mintenir ki mo pe dir. E PMSD pa osi kouyon pou avoy enn motion de blame kot ou pou gagn rakle, sirtou bann konseye MSM, ML ti pou vot blok. PMSD finn gagn kouraz, parski li panse ki bann MSM finn fer, sertin konseye MSM pou gagn backing konseye PMSD pou tir, me mo finn reziste a sa. E mo finn donn mo demision apre enn mwa ki mo ti demision. Mo ti finn ale depi avan. Mintnan, kan sa lepizod inn pase, sa bann imiliasion sa. Imiliasion. Ivan dir nou fer res trankil, e nou kontign travay, nou pa finn met mo lego delavan. Pandan lane 2019 ziska 2024, apre eleksion, deziem eleksion, finn ena sa zafer malere, lamor de mo bofrer, Soopramanien Kistnen. Zame mo finn akiz kisannla ki'nn fer sa. Parski mo pa kapav swiv semin la pou lapolis. Me Kistnen ti enn gran azan di MSM. Avan, li ti enn azan MMM, apre eleksion parsiel 2010, Moka, kot li ti bas, li'nn al lor kote MSM, e li'nn res MSM, enn fidel lietnan. Mo pa melanz lamitie ek travay. Kistnen, se lafami, se lamitie familial. Lanterman, apart mo finn trouv Madam Dookun, mo pa finn trouv okenn leta-mazor di MSM. Ni enn mesaz de so kwa ke se swa. Ek lanket, kan ti fer sa, komision danket, nou ti apel sa la, kan mazistra finn donn bann findings, alor dapre lanket, dapre ki zafer, pi tou zafer finn res stagne. Kouma mwa, mo kapav dan eleksion zeneral pou pa fer nanye? Mo ena enn problem, mo isi la, mo pa dir kisannla ki'nn fer sa, non. Non, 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 non. Me mo panse ki gouvernman pa finn fer ase pou konn fer enn manier konn laverite lor lafer Kistnen. Mo'nn dir sa Ivan, e Ivan finn totalman dakor avek mwa. Deziem zafer, avan mo demisione, nou pa finn gagn bann bri deko, nou tande ki MSM pa pe met okenn kandida dan lakominote sinwaz lor so lalis. Ou trouv sa normal? Mwa, be ki mo pou al reponn parmi bann lasosiete sinwa? Li inposib pou mwa. Mem mwa, mo pa ti form parti de sa tiket, e mwa ti demande osi. Ok, be se, bien ki enn form, be pa ti enn lot sinwa, pa ti enn lot dimoun ki ti kapav met alaplas, me ou pa kapav, se Ou pran sa kouma enn imiliasion? Me se enn imiliasion anver lakominote sinwaz. E ou la mem nou reprezant 3, 4% de sa pei la, be nou ena nou kontribision sa pei la. Nou ena nou kontribision pou devlopman de sa pei la. Ou fer mwa krwar ou met enn lalis kandida, dan, nou pa trouv enn kandida sinwa. Se pou sa mo pran mo distans avek sa eleksion la, pa akoz le MLA, bien kler lor la. Me san ki mo kominotaris ou kominalis, lakominote sinwaz li pa tro, tro interese avek lapolitik. Ena Ken Fong, ena Marquis Sutien, ena San Mankin, ena Sang, ena Li Chun. Zot pa tro interese parski zot kone, zot garanti ena enn ki rantre, oubien de lor bes. Eski la, selon ou, nou zwenn bann la, dan tou bann serk ki la, zot interese vreman a fer de lapolitik aktivman? Non, non. Se vre, lakominote sinwaz li tre, tre retisan pou partisip dan bann zafer politik. Ok? Mwa, mo panse ke, mo koz, mo pa pe zeneralize, hein, atansion. We are not demanding, savedir nou pa demande enn faver, kwa ke se swa. Nou, nou la, nou konn nou biznes, nou konn nou fami, se tou. Me tre pe ki interese a lasoz politik. Me pa dir ki ena tre pe ki interese a lasoz politik, ki bizin ignor nou dan sa lekwasion politik la. Eski ou pou kandida? Ale, mo poz sa kestion ki tou dimoun. Donk, se bon ki resorti ke kan mo ti donn enn ti koudme ladan sanzman 2024, lane dernier, ti ena bann dirizan ti dir mwa, be, mo pa pou bliye twa, e ti a swete, anfin, eleksion minisipal. Mo ti ena de swa, Jean-Claude. Swa aksepte dan levantialite mo gagn tiket eleksion minisipal, e swa mo res lakaz. Mo ti kapav aksepte sa tiket la. Me mo, apre mo reflesi, mo dir, non, mo pa pou kapav. Kifer? Me si mo dan mem kes kamion dan Lalians Sanzman pandan kanpagn eleksion minisipal, me mo pa aksepte bann la kritik bilan minisipalite. Alor ki mwa, se sa le kontansie la, se sa le problem. Ou bizin kritik ou mem la. Me zisteman, eski mo ase kouyon, osi inbesil, antan ki mo realize ki sa fer mo sakrifie mo travay, mo kit tou, o detriman mo lasante, nou finn perform bien. Mintnan mo dir, non, mo pa finn fer nanye. Lansien lekip pa finn fer nanye, lansien lekip. Me ki pou al koze? Ki mo pou al dir lor kamion la, mwa? Pou al dir dan, be, zisteman, be, get sa, mo bizin ase onet anver bann sitadin. Mo pa kapav aksepte lavwa lepep, tro fasil. Mo pa kapav aksepte sa. Sa se mo prinsip. Je vends pas mon âme au diable. Sorry pou lexpresion ki mo pou dir sa. E mo remersie zot, bann kamarad ki finn kontakte mwa, zot trouve kifer zot finn kontakte mwa, parski mo enn dimoun ki finn in biznes. I am an asset and not a liability pou zot. Zot tou ti dir sa, be Ken Fong la, travay li finn fer, dimoun rekonet lor la. Me sou kel mera, sou kel gouvernman? Nou bizin ase onet anver sa. Deziem zafer, mo ena enn bilan pou defann. Mwa, kan Ivan finn fer la, mo finn koze ek Ivan, se mwa ki finn demann Ivan si li swete. Biensir, li ena ki sa. Nou pou ale, wi, mo anonse, mo donn lapremier. Kandida. Mo pou et kandida dan sa ward la mem, ward 2. Rezilta, se enn lot zafer. Rezilta, gagne, perdi, se laform parti enn eleksion, sa. Hein? Arive, nou pe ale pou gagne, nou. Me si arive, nou perdi. It's not the end of the world. Lavi pou kontigne. Donk, si ou perdi, ou aret lapolitik? Non, zame. O non, zame. Ou enn militan, hein, mwa. Non, gete, get sa. Mo pa rant dan lapolitik pou anrisi mwa, Jean-Claude. Sa pa mo, dayer, ou trouve kot mo reste, mo fier sa landrwa la, depi 95, mo res la. 30 an. Mo pa anrisi mwa pou fer lapolitik, mwa. Mo la, si demin ou ti pou vini, mo trouv kouma zot pou atann mwa devan laport, pou atann zot pou ed zot la. Mo ena leker sosial, mo pa vinn fer sanblan. Kan mo finn rant dan lapolitik, se pou ede dan ki posib, dan lamezir di posib. Ok? Mo pa vinn la pou gagn bann lot, se parski mo kone, mo pa kone, mo pa koz sa lor la. Mo enn krwayan, ki mo kone mo ena enn kont pou rande anver mo Kreater apre sa pasaz lor later la. Mo servi mo kouraz, mo lintelizans o detriman bann kamarad e osi pou lasosiete. Pwin bar. Kare kare. La ou kare kare, avan la. Kare kare, kare kare, nou pou ale. E mo pe dir sa. Ki ou proze? Par exanp, mo pou vini, par exanp, port a port dan enn AHDC la, omwin konbien? 2000, 3000 elekter, sa fasilman. Non, nou ena 992 lakaz isi. Plis nou plis ankor. Biensir, nou pou fer nou travay. Me nou kanpagn elektoral, nou pankor devwal li. Donk, ki ou proze? Ale, ale, ale. Me proze, se ki travay bizin kontign fer. Me se pa enn proze, sa. Ki proze? Me nou pou mwa, proze, konkretman, dizon, drin, enn sant sosial. Ah, ou pe dir mwa ki, ou pe dir mwa ki proze? Dakor. Si mwa travay kontign. Non, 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 nou kontign nou travay. Non, mwa, mo ena de proze an tet. Ke enn fwa pou tou, nou bizin rasire ki sa Bazar Roze la trouv lezour. Bazar Roze. Deziem zafer, se plaza. Mo, gete, nou pa kone dan ki ekwasion sa pou ete. Nou pe met nou bann kandida dan tou nou bann ward. Nou pe ale pou gagn tou le 24 konseye. Nou pa kone ki o kour de rout ki pou arive. Admeton nou get senario 2. Si Lalians di Sanzman gagn mazorite, se vre nou pou dan lopozision. Me kan ou dan lopozision, kouma enn konseye, ou ena ou drwa pou exprime. Wi. Le proze ki mwa, mo anvi trouv dan sa AHDC la, se ki bizin ena bann ankadreman sosial, ansam avek Minister Lasante. Ledikasion. Ledikasion osi, Sekirite sosial osi. Ou kone ki fer, Jean-Claude? Se bann pov zanfan ki finn tom dan lasintetik. Wi, mo Minisipalite bizin osi dan sa ti ladan. Nou pa kapav les sa bann zanfan la trenn lari. Enn renovasion pe fer. Non. Nou pa kapav les sa bann zanfan trenn lari. Bizin kapav ankadre zot. Si dan lepase mo finn kapav fer li, mo aksepte nou pled koupab. Me dan lavi, nou kapav eternelman refer. Ansam avek le gouvernman santral, ansam avek minisipalite, ansam avek tou dimoun. Si enn sosiete va mal, kouma nou kapav fer devlopman? Ou kapav fer kat meyer striktir ki ou anvi. Lasosiete va mal. Nou bizin trouv sa solision la ansam. Kouma ou, antan ke ou ena lexperyans konseye, ou premie mazistra lavil, kouma integre zot dan lavi minisipalite? Ou kone, defwa la mo ekout enn mesaz, zot dir, mwa, akoz minisipalite, nou pa ouver bann terin sportif. Nou pa les bann zenn la partisipe. E ouver, pena dimoun pou fer sa. Se bann zanfan, se pa anvi fer spor sa. Nou bizin konpran kifer zot finn tom ladan. Se pa akoz minisipalite pa finn ouver terin sportif, nou pena entertainment, se pa sa, sa. Mwa, mo gagn lokazion travay avek enn de ladan. Mo ti dir, fo mo ti ena bann exile finn tom ladan. E ki mo finn gagn lokazion travay avek zot, ena sime sorti. Si de zelev finn kapav sorti ladan, kifer pa kapav sorti ladan lasosiete? Bizin ena ankadreman, bizin ena bann dimoun ki at the right place, at the right place. Mersi, Ken Fong, e set personn la, right person, right place. Mo kapav donn mo kontribision, me malerezman, mo ti dir sa avek kikenn, mo kapav port mwa benevolman si bizin o nivo di gouvernman, me zame zot finn retourn lapel ver mwa. Li malere. If he is not the right person at the right place. E mwa, si demin, kikenn fer lapel a mwa, parski mwa, mo lexperyans 32 an kom profeser, 25 an kom travayer sosial, mo kone, pa dir mo kone, mo kapav port mo kontribision pou sa. Le pe ki mo kone, le gran pou sera le sikse. E demann enn ti sekre, ML pe met dan le senk, le set lavil? Enn ti sekre, enn scoop, enn scoop. Bobasin Roze, mo tann dir. Seki mo'nn aprann ki dan tou lavil, nou pou ena nou bann kandida. Mo pa krwar dir si dan tou bann ward pou ena kandida. Be, nou pou ena nou. Ena bann ward swazi par rapor a laprezans. Non, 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 seki mo finn konpran ki dan Bobasin Roze, nou pou ena tou nou 24 konseye ki pou dan tou le sis ward. Wi, Bobasin Roze, sa mo konpran. Seki mo'nn aprann osi, dan tou bann minisipalite, pou ena bann kandida. Mintnan, sa kestion pe dir mwa la, sa nou pou konn sa dan le zour a venir la. Dernie kestion, ou kone ki le gouvernman, atraver lalwa, inn amand lalwa pou ki bann zenn de 18 an anrezistre. Bon, pa'nn gagn boukou, inn gagn 200, ale, mwins ki 300. Ki konsey pou donn? Pa dir zot vot ML, non, non, ki konsey pou dir bann zenn ki pou lapremier fwa dan zot lavi, zot pa pou partisip dan eleksion zeneral, me enn eleksion kot ena mwins de partisipasion, nou bizin dakor avek li, minisipal. Dabor, mo inpe desi le nomb de zenn pandan sa 5 an. Bon, pa kone pou X rezon, pa finn ase fer marketing. Par exanp, gagn selman 200 zenn ki finn sot dan liniversite resaman, gagn 18 an, ena plizier milie finn fer sa, me malerezman, gagn selman de trwa santenn. Me pou dir bann zenn, pans bien pou zot lavil, zot lavenir, pou zot. Pas par zot lavil. Wi, pou zot lavil sa. Zot lavil, demin osi, ou kapav aspire pou servi ou lavil kouma enn travayer sosial, kouma enn konseye minisipal, kouma enn lemer osi, ke ou bizin gete si pandan sa 5 an devlopman ki nou finn fer la, ou fer labalans e ou vot dapre seki ou konsians dir ou. Ou dir mwa pa vot ML, be mwa mo pe reflesi e pran labonn desizion ki mo pe koz avek ou. Ken Fong, mersi boukou. Bonn kanpagn elektoral, bonn minisipal. Konbien inn arive la? Trwaziem, non, deziem. Kwa, kel zafer? Eleksion. Nou parl de deziem eleksion. Deziem eleksion. Non, fer trwa. Ah, wi, wi, an 2005, mo pa ti reysi. MMM, wi, wi. Mersi. Wi. Mersi, mo la ki to vinn kot mwa.